Si rëm do. Déi eng Leit maache Wanterpaus, ech hunn eng Summerpaus gebraucht. Lo si mer den 28 September an ech hu schonn ugefaange mat der Ladeluftverrohrung. Do sinn ech am Moment nach am gaange mer fir déi Säit vun der Drosselklapp e spezielle Knéi ze baue mam Ladedrucksensor drun. Deen ass am Moment an Fabrikatioun, dat heescht ech kann iech dee lo net weisen, mee ech weisen iech deen da wann e fäerdeg ass. Aktuell sichen ech och nach no enger Léisung fir de Kühler unzeschléissen. De Problem ass deen, dass deen am Fong déi d'Uschlëss op enger Säit huet, déi zwee Uschlëss, an dass deen am Fong esou am Motorraum sëtzt. Den ieweschten Uschloss ass genau beim Alternator an den ënneschten, deen ass direkt niewent dem Uschloss vum vun der Ladedruckverrohrung vum Ladeluftkühler, nämlech genau do. An jo, de Problem ass deen, well ech och an der an der Déift net extrem vill Plaz hunn, muss ech mer iergendeng iwwerleeë fir d'Kéier zimlech énk ze kréien, fir nach un der Drosselklapp laanscht ze kommen an och erëm d'Kéier zeréck am Fong ze kréien, fir op déi verschidden Uschlëss, déi elo do sinn. Mee dat weisen ech iech spéider nach eng Kéier. Dann si mer och esou wäit, dass ech kuerz virdrunner sti fir d'Untriebswellen ze bestellen. Déi wäert ech och Fäerdeg kaf, also fäerdeg gebaut bei Epitech kafen. Déi sinn extra geduet fir een Dag Turboëmbau mat 6 Gang Boîte op G60 Bremsanlag. Dat heescht dat ass Plug and Play, kaschten zwar vergläichsweis e Verméigen, mee ech wëll mer d'Saach an dësem Fall einfach maachen an ech hu keng Loscht eppes ze bastelen oder ze bauen wat herno futti fiert oder sou. Genau, nächst Problematik waren d'Lüfteren. Forcément, vue dass ech scho keng Plaz wäert kréie fir de Kühler, de Waasserkühler z'installéiere mat senge ganze Schläich, passt natierlech och de Lüfter, deen original verbaut war, net méi hannendrunner. Soumat muss ech mer do déi dënn Lüftere kafen. Ech komme grad net méi op den Numm. Dat ass och egal. Dir wësst wéi eng ech mengen, déi dënn Lüfteren, déi een ëmmer am Rallye-Sport gesäit oder an bei Driftautoen oder esou. Do ginn et zwou Varianten. Et ginn déi, déi d'Loft drécken, dat heescht da gi se vu vir montéiert, oder et ginn der, déi kann een hannendru montéieren, da gëtt d'Loft gezunn. An dësem Fall läit et op der Hand, dass ech der wäert abauen, déi d'Loft duerchdrécken. Ech hunn nämlech tëschent der Traverse an dem Intercooler gutt 5 bis 7 Zentimeter Plaz, dat passt locker dotëschent. Also dat ass déi beschte Léisung, well de Kühler ass och net esou grouss wéi den Intercooler an dofir ass et besser ech zéien d'Loft, also nee pardon, ech drécken d'Loft derduerch, wéi dass ech elo nach hannendrun en Element maachen, wat et herno nach méi komplizéiert mécht um Motor ze schaffen. Vun dohier ass dat the way to go. Hei gesi mer elo deen een Halter wou ech gebaut hu fir den Ausgläichsbehälter vum Killmëttel. Ech hunn einfach den originalen Halter benotzt vum Golf 4 respektiv vum Golf 2, dat sinn alleguerten déi selwecht Halteren. Ech kann iech och verspriechen, dass se net an där doter Faarf wäert bleiwen, et ass schliisslech keen Taxi. Hei gesäit een, dass ech déi original Haltere benotzen. Am Fong sinn dat déi doten zwou Schrauwen, déi op dem originalen Halter drop sinn, pardon, um Dom drop sinn, den original, déi zwou Gewënnstaangen, déi um Dom drop sinn, déi sinn am Fong hei benotzt. Dann hunn ech hannen einfach mat enger Plack, déi ech mer einfach selwer geschnidden hunn, en Halter gebaut, wou ech mat deen heite mat den originale Fixatioune kann dru befestegen. Dann de Rescht ass alles wéi gehabt, dat hu mer schonn am ausgebauten Zoustand gesinn. Hei ass elo d'Ladeluftverrohrung, déi ech scho gebaut hunn. Dat ass ënnen, also vum Duerchmiesser hier geet et ënne vum Ladeluftkühler, dat heescht vun do aus 63 Millimeter fort an dann hei op en 63 Millimeter Aluminiumsrouer einfach riit an uewen ass en Adapter. Vun 63 Millimeter op 60 Millimeter, well d'Usaugung ass am 60 Millimeter. De selwechte Problem hu mer hei bei der Drosselklapp, dat heescht d'Drosselklapp huet 63,5 Millimeter a vue dass hei dertëschent jo dat Stéck muss komme mat dem Ladedrocksensor, deen op enger op engem Rouer ass vu 60 Millimeter huet, hunn ech hei och e Bou kaf am Silikon vun 63 op 60 Millimeter. An dann hei rëm ran fir an den Intercooler si rëm 63,5 an do dertëschent ass genau dat Stéck wat ech elo eben nach muss baue loossen. Dann wat ech och nach net gewisen hunn ass, do ass dee Sensor, Moment, deen doten, dat ass am Fong de Sensor banne vu mengen Digifiz Mini Unzeigen deen ech do dertëschent gebaut hunn. Ech hunn einfach de Schlauch vum Killwaasser duerchgeschnidden an dann en original VW Adapter dotëschent Gebaut, wou dann deen doten Original Golf 2 Sensor, Temperatursensor drop kënnt. Am Fong jo zimlech einfach geléist an dat misst och funktionéieren. Dann hei den Ausgläichbehälter vum Skoda, wéi ech am leschte Video erwähnt hunn, mam originalen Deckel. Hei ass och d'Ëmlenkung vum Gedriff. Dat ass och elo alles och ugeschloss an dat funktionéiert och alles tiptop. Ech hat just, ech hat iech jo am Ufank gewisen, déi Schläich, déi op de Wärmetauscher gi vum Uelegfilter, déi wollt ech jo net nei kafe vu VW. Do hunn ech mer déi Léisung selwer gebaut an do hate mer elo hei, hat ech e klenge Problem, well dat zimlech no un där Fieder do laanscht geet. Mee ech hunn dat awer elo esou geléist, dass et déi Fieder net beréiert. Also dat geet, géif e mengen, et géif dru kommen, mee déi Fieder beréiert dee Schlauch net, weder beim Réckgang nach beim éischten, zweeten, drëtte bis de sechste Gang, do bougéiert iwwerhaapt guer näischt. Dann hei gesitt der dee klengen schwaarzen Zylinder, dat doten, dat ass den de Kupplungsnehmerzylinder, deen am Fong d'Kupplung betätegt an dee ass hydraulesch iwwert déi dote Leitung ass deen verbonnen. Déi do Leitung déi läit am Moment einfach sou am Motorraum ronderëm fir dass ech se net vergiessen hannen un den Kupplungsgeberzylinder unzeschléissen, mee jo do sichen ech nach no enger Léisung, well am Fong ass dat normal wéi eng Bremsleitung, ech muss do just erausfannen wat sinn déi richteg, also wat ass dat richtegt Gewënn, well ech dat op den Dash System wëll ëmbauen. Jo, ech hu schonn erausfonnt, dass dat Dash 3 wäert sinn, mee jo, ech hunn do nach keng, nach keng Detailer. Dann, wat ech och gemaach hunn, ass, donidde gesäit een dat, dass ech d'Servoleitung ugeschloss hunn. Dat heescht, ech hu mer do den Nylonsschlauch, deen hei, zack, oh, deen hei do ënnen hinner geet op d'Lenkgedriff, deen ass elo zougeschnidden an dee läit elo, also en ass zwar ze laang, dat kann ech herno nach ëmmer alles änneren, mee dee läit awer elo schonn richteg do. Ech muss elo just nach ënnen am Fong de Récklaf, dat gesäit een elo net esou gutt, mee do, do, do ass de Récklaf, dee muss ech och nach eng Kéier genau esou verleeën, parallel, an dee geet dann hei ënnen do wou lo nach dee wäisse Stopp drop ass, op den Ausgläichbehälter zeréck an da si mer do och fäerdeg. Dann hat ech am leschte Video gesot, dass am Ausgläichbehälter wär schonn eng Virrichtung do fir dem Kupplungsgeberzylinder d'Hydraulikmëttel zur Verfügung ze stellen, dat ass deen doten. Hei schneit een einfach herno dat heite Stéck ewech an dann ass am Fong eng Verbindung geschaf tëschent deem an dem Hydraulikgeberzylinder. Jo, dann hunn ech hei am Interieur hunn ech elo dee ganzen Tableau de bord schonn ausgebaut, well ech elo kucken a mech scho sou lues informéiere wéi een Tacho dass ech do kann abauen, wat passt, vläit Plug and Play, wat net. Bauen ech elo den originalen Tacho op digital Signalem oder net? Dat ass elo éischter eng Budgetsfro. Reng optesch wär ech voll bei deem originalen Tacho, mee jo, ech hunn anscheinend giff en Golf 3 Tacho, dat wär Plug and Play, mee deen ass vun der Optik natierlech net dat selwecht wéi vun engem Golf 2. Voilà, wéi gesot. D'Gaspedall déi agebaut ass. Dat war eng Mer à boire, dat war esou eng Sauerei fir déi dran ze kréien, do hu mer wierklech geflucht. Voilà, jo ech menge soss gëtt et net vill méi ze zielen. Zur Bremsanlag ass alles gesot. Ah jo, lo hat ech nach bal eppes vergiess. Ech hunn och elo en cours de route, ech wëll net soen dat komplett Konzept, dat ursprünglech Konzept iwwer de Kouker, dass et soll en, also e Schouka sollt et souwisou ni ginn, dofir ass et net perfekt genuch, mee ech wëll mat deem doten Auto och emol kënnen op e Circuit fueren. Am Moment hunn ech jo dat HR 180 oder 150 Millimeter Deep dran, wat ultra déif ass an ebe wéint dem TÜV esou héich geschrauft ass, dass et nach confortabel ass, mee et ass elo absolut net fir op eng Rennstreck, och wann et elo net ultra déif ass, et ass definitiv net agestallt fir op eng Rennstreck. Dat heescht, ech si elo am Iwwerleeën, mer entweder vu KW d'Variant 3 ze huelen, well ech domat rechnen, dass ech mat deem Fuerwierk op déi selwecht Héicht komme wéi déi Héicht, déi elo op deem dote Fuerwierk agedroen ass an ech och souwisou am Alldag domat wäert fueren. Oder dass ech dat Fuerwierk vun ST, also en XTA, giff huelen, béid jo mat uewen verstellbarem Domlager, Stuerzdomlager, och häerteverstellbar, fir falls ech awer méi Confort wëll oder mol op enger Rennstreck bësse méi d'Fuerwierk bësse méi straff astelle wëll. Dann sinn ech och um iwwerleeë fir mer op meng 15 Zoll BBS vum Pole GTI fir mer do carrément Semi-Slicks drop ze zéien. Dann hunn ech och ee Pneu respektiv eng Felg mat deenen ech mat rouegem Gewësse kann op engem Circuit fueren ouni ech weess net d'Felg ze frecken oder d'Pneuen ofzenotzen déi ech herno am Alldag dann net méi ka fueren. An voilà, dat ass esou e bëssen, ech sinn am Moment am gaang e bësse sou d'Spagat, de Spagat ze fannen tëschent Alldagstauglechkeet, obwuel ech definitiv net am Alldag domat mat deem Auto wäert fueren, mee et soll awer nach mol kënnen eng Kéier, ech keng Ahnung, an de Cactus fueren oder Mëtsche kafe goen. Dat soll den Auto och kënnen an e soll awer och mol op e Golf 2 Treffe kënne fueren ouni Problem, dass en dass e virweisbar ass, dass e lo net just einfach nëmme low budget ass, einfach alles eragedonnert an gesäit alles schäiss aus, dat ass et och net. An ech wëll eben och domadder kënnen op eng Rennstreck fueren, dat heescht d'Fuerwierk muss e bëssen alles kënnen. Ech hunn jo meng Mini-Felgen fir am Alldag, ech hu meng BBS-Felgen, meng BBS RF-Felgen fir op Eventer oder Fotoshoot oder Video oder egal, an eben dann déi 15 Zoll BBS fir op d'Rennstreck. Dat heescht felgentechnesch sinn ech schonn esou gutt ewéi opgestallt. Voilà, mol kucke wat dat gëtt, et ass nach e wäite Wee bis dohinner. Elo d'nächst Schrëtter sinn, mol endlech déi ganz Verkabelung ugoen, dass mer de Motor mol vläit eng Kéier kënne starten. Dat wär mol guer net esou verkéiert. Jo, si gespaant. Ech mengen, elo kënnt e bëssen esou dee méi spannenden Deel och fir Äech dobaussen, well elo gëtt et wierklech méi konkret. Bis elo hunn ech ëmmer nëmme just Klengegkeete gemaach, mee bon, och déi si wichteg oder interessant ze gesinn, well ech einfach der Meenung sinn, wann een esou eppes schonn dobaussen huet, Wär et sënnlos zum Beispill de Motorraum net ze lackéieren oder déi ënnescht Traversen net ze maachen oder elo d'Gummilageren all ze maachen amplaz dat iergendwann herno eng Kéier ze maachen an dee ganzen Zauber erëm ze maachen? Ech maachen et léiwer gär eemol anstänneg an dann si mer fäerdeg. Wéi gesot, nächste Video denken ech dass mer erëm e gutt Stéck weider sinn. Ech hoffen de Video huet iech gefall. D'Views ginn erof, mee ech kann dat novollzéien, et ass net grad den interessantsten Thema. Dat heescht, ech hoffen de Video gefällt Äech an gesi mer eis sécher nach eng Kéier erëm. Allez, bis dann, ciao!